IPFT long live. Long live, long live. Kubuni party akan penyeronok 48 Koromsari Division Committee ng Lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. Hat param kumani bising Tripura Len senam nai. Senam nai, senam nai. Hat Suplasaron ni bising Tripura Len senam nai. Senam nai, senam nai. IPFT Long live. IPFT Long live. Black hambai media person dong no. Ini sini party IPFT 48 Koromsara Division Committee ni party officer soy family ni 18 voter Kancon Sorani Kubuni dol jakari sini party IPFT o joining haipeka jung borongno party IPFT ni ngai division ni adong ngai tai sini division ni secretary bomanda phaja kusikriya jungchin division ni ngai borongno sini खाकुपुर बाय लामसो लाइ थांनाय सालगायसा जरारगो IPFT 48 करमसरा आमथायो कमरिनो थांका हने थंरं बदलकने खुक्ते खनामाने फाइने बसकां इलेक्शन याखबा चंगमारी फाइमाने बसकांगो बाव हाइनोखर 48 करमसरा नि पाटे IPFT आगामी दिनो कराखनै बाजानाय तामंगे चिनि 48 करमसरा जे IPFT डिविजन कमिटी खाजाक दंमाने अबनो नाहारै पाब्लिक Faya na yang congo karang hengkai jecini central leader jecini party ni tak berteman supremo sar peram kumar ni bising tu jecini JS ni bising tu cini minister ni bising tu je kubui samung kai tong mani omno nuhuri nya tini 48 Koromsara bo jara jono sadharon tong nai kubui ni dol kai tong nai do bongni samung bongni activities nuhuri nya tini 48 Koromsara division no party IPFT no phandana bagai phaigai ne ang khaklai jung tini phaimokhe Kancon Sara BC jung phayo angkhe Tripura mo thakyo Tripura mo thawo ang boot president tongo boot president ni abono uchi change khelai pie ang member no tongo abdikhe one Tripura mo thawo ang kang ono tang mono nam phukmono party torok থেকে সাহায্যরক মারকনো জমাকনো আমখনো দংমনো তখন আবনা তিন ত্রিপুরা মো থানি দাবিনো যে ইন্ডিয়া গভর্নমেন্ট বাই খে দাবি যে সাইমরাও আবো কোনো সাকসেস হইয়াম কারণ নুহিয়ে সাকসেস হইয়া নুহিতো খে বর্তমান সরকার বিজেপি ফনো শুধু রিনাই হেইও পুরা আপনো দিছুলা অবৈ মা হেইও মানে সুই দশ টকিয়ে পুরা কোনো এগ্রিমেন্ট হিমকে জুং আন্দোলনে খে তো ত্রিপুরা মথা তখন আবো দাবি কোনো সাকসেস হইয়া খে IPFT তো আগিন সিং ব্রো দাবি খেজা ত্রিপুরা ল্যান্ড বত চিনি যত কুংবারা নি হামপান বা পান্দাবাসে খে তিনলা সিং ব্রো দীর্ঘ বছর ব্রো আন্দোলন খে তো তিনলা সিং ব্রো বেরাইয়াকো ব আন্দোলন ব চিন দাবি মাইয়া সা কুংবর ইয়াক কারিয়া আচ্ছা হিয়ে IPFT आंदोलन खेमना तो नुहुई तो हातुं जन साधारण थे चिनि त्रिपुरा मथा फचों एकता पार्टी नो बीजेपी को एकता पार्टी नो सुदु चोंबा बाय ओंगिया थे चिनि दाबिनि चिनि साक्सेस मेनमा जन साधारण समस्त चों त्रिपुरा बासी चों जत काहाम खे थांसा के तोंगे जत थां नमन होते ओला चिनि IPFT आंदोलन के चों कोनो लामा क्रोय अच्छा दरा ताबुक तो बर्तमान हास्ते हापांगो त्रिपुरा मथा IPFT BJP हापां halok manjoi hapangno naikului tongo abuni agulo juda juda bodol tongo tini o IPFT phaimani letam IPFT moge IPFT ke tui themo kaham jono sadharon bro seba keu kono bro jono sadharon dukari mokroi je bro ni chuba me mosi jono sadharon bro chuba tongo chini bonagi IPFT ni je dabi onek chini kendra sarkar India government jono reclaim maro pa chuma bro chomai so chingrang facility rok maro abde maro chomai so ye chonu hiyo IPFT ni somosto abdike dabi no bro ri tongo te kono ro BJP bo dabi khemokraй রিয়াং নি আলাদা হিয়ে bo BJP dotto hoite রিয়াং facility to alada tumne abode ro chonu hiye chung khak song ye IPFT আন্দোলন chung hamle o Tripura land chung abo biskang আন্দোলন chung abo kaje chung abon hoite chung agbainai sauthainai যত চুং ফাইনো চুং কাথিনে